Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Tov mienh muoz muangx siang-maengc, meih zuqc buangh jiex naanc zingh nyei fai? Butv baengc buov in yaac zuqc mienh hoic, zuqc mienh zouv dorc, jomc kouv ndortv naanc taux ndoqv. Haiz maaih maaih lamh hnamv dorngx, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv. Wuom-mueic liouc nqaai yaac maaih mienh buatc. Yie cuotv haaix seix daaih maaih maaih haaix dauh hnamv, hnamv taux yie ganh nyei maengc, hnangv gaax maaih maaih ganh nyei lungh ndiev, ndongc haaix nzauh maaih maaih mienh korv-lienh, hnamv taux oix daic yaac maaih noic duqv qiex dangx. Se gorngv haaix dauh muoz-doic haiz ganh nyei maengc maiv maaih lamh hnamv, yie maaih kuv fienx oix taan mbuox meih. Meih gunv liouh nyouc zinh muangx naaiv deix fienx mingh. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mienh, cingx zorc ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, ziouc maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv kuv fienx haih tengx meih hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic meih. Se gorngv meih sienx, ziouc duqv njien-youh siang-maengc. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu zoux 11 caux 12 wuov nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Se Ziouv Yesu zorc buoz waaic nyei mienh longx, yaac heuc auv-guaav nyei dorn nangh daaih. Naaiv se yiem Matv^taai 12 zaang da'juov taux 14 yiemc. Matv^taai 12 zaang da'juov taux 14 yiemc. Aengx mingh Lugaa da'cietv zaang 11 taux 17 yiemc. Lugaa da'cietv zaang 11 taux 17 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo tov fin-saeng dorh mbuo doqc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngh haic. Yesu cuotv wuov norm dorngx aengx mingh bieqc norm wuic dorngh. Yiem wuov maaih dauh mienh maaih jieqv buoz waaic. Maaih deix mienh oix lorz jauv gox Yesu. Ninh mbuo ziouc naaic gaax, Longc Dingh Gong Hnoi zorc baengc se dorngc mbuo nyei leiz fai maiv dorngc? Yesu dau, Se gorngv meih mbuo haaix dauh maaih dauh ba'gi yungh, Dingh Gong Hnoi wuov dauh ba'gi yungh ndortv kuotv mingh, meih mbuo maiv zeiz mingh zorqv ninh baeng cuotv daaih fai? Yietc laanh mienh se gauh jaaix jiex yietc dauh ba'gi yungh. Hnangv naaic, leiz-latc bun mbuo longc Dingh Gong Hnoi zoux kuv sic duqv nyei. Yesu ziouc gorngv mbuox buoz waaic wuov dauh mienh, Sung meih nyei buoz cuotv daaih maah! Ninh ziouc sung buoz cuotv daaih. Ninh nyei buoz ziouc longx nzengc hnangv longx wuov jieqv nor. Faa^li^si Mienh ziouc cuotv mingh caangh laangh hnangv haaix nor haih daix Yesu. Lugaa da'7 zaang 11 taux 17 yiemc. Nqa'haav maiv lauh, Yesu aengx mingh taux norm mungv mbuox heuc Naa^in. Ninh nyei sai-gorx mbuo caux mienh camv nyei gan jienv mingh. Yesu mingh taux mungv nyei zingh laatc gaengh ndaangc, buangh zuqc mienh gaeng jienv janx-daic cuotv. Wuov dauh janx-daic se auv-guaav nyei ndoqc dorn. Yaac maaih wuov norm mungv nyei mienh camv tengx auv-guaav fungx janx-daic mingh. Ziouv buatc wuov dauh auv-guaav, ninh gengh korv-lienh haic ziouc mbuox ninh, Maiv dungx nyiemv aqv oc. Gorngv liuz, Yesu mingh maan benv, gaengh hniev mienh ziouc dingh jienv wuov. Yesu gorngv, Youz aah! Yie mbuox meih, jiez sin daaih maah! Daic mingh wuov dauh mienh ziouc nangh daaih jiez sin zueiz jienv wuov gorngv waac. Yesu yaac jiu bun ninh nyei maa mi'aqv. Zuangx mienh gamh nziex haic ziouc ceng Tin-Hungh gorngv, Maaih dauh zoux hlo nyei douc waac mienh cuotv daaih yiem yie mbuo mbu'ndongx. Yaac gorngv, Tin-Hungh daaih tengx ninh nyei baeqc fingx aqv. Yesu zoux naaiv deix sic nyei fienx sing buangv Yu^ndie Deic caux huing nzuonx nyei dorngx. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, naaiv douc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Ziouv Yesu lorz qangx tengx butv baengc nyei mienh haih duqv ninh mbuo nyei baengc longx. Hnangv naaic, maiv gunv leiz-baaix hnoi fai Dingh Gong Hnoi fai hnoi-hnoi yaac fih hnangv nyei. Da'faanh Ziouv Yesu haih duqv qangx tengx mienh nor, maiv gunv leiz-baaix hnoi fai, maiv gunv Dingh Gong Hnoi fai leiz-baaix hnoi fai pou-tong nyei hnoi, da'faanh Ziouv Yesu duqv qangx hnangv, ninh ziouc tengx mienh aqv. Weic zuqc Ziouv Yesu hnamv mienh se gauh camv jiex Yiutai Mienh nyei Dingh Gong Hnoi. Yiutai Mienh nyei Dingh Gong Hnoi nor, ninh mbuo maiv bun zoux haaix nyungc gong, liemh zouv nyanc zouv hopv yaac zoux maiv duqv. Se gorngv zouv nyanc zouv hopv yaac zouv maiv duqv nor, mbuo hiuv duqv nyei, maaih ziex nyungc jienv nyei gong ninh mbuo zungv maiv haih zoux aqv. Mv baac ei mbuo bieqc hnyouv Ziouv Yesu gorngv nyei waac nor, wuov deix Yiutai Mienh nyei ngongh ndortv kuotv mingh. Ninh mbuo ziouc funx mingh njoux ninh mbuo nyei yietc dauh ngongh maiv zuqc daic se gauh jaaix jiex maiv muangx Tin-Hungh nyei leiz-latc, maiv ei jienv Tin-Hungh nyei leiz-latc zoux. Mv baac mbuo lomh nzoih hnamv mangc gaax wuov deix Yiutai Mienh fungc hnangv naaic nor zoux. Se gorngv ninh mbuo nyei ba'gi yungh ndortv kuotv mingh, ninh mbuo zungv mingh njoux mingh baeng cuotv daaih aqv. Yaac fih hnangv nyei, maiv gunv yiem Dingh Gong Hnoi, Ziouv Yesu tengx mienh zorc mienh nyei baengc longx, se gauh jienv jiex ninh mbuo mingh njoux ninh mbuo nyei ba'gi yungh yiem wuov kuotv baeng cuotv daaih. Wuov deix mienh ninh mbuo hnamv jienv oix daav za'eix nduov Yesu gorngv dorngc, nduov Yesu zoux dorngc. Ninh mbuo ziouc naaic gaax Ziouv Yesu, Mbuo longc Dingh Gong Hnoi tengx mienh zorc baengc se horpc nyei fai maiv horpc? Wuov deix Yiutai Mienh ganh koi ziangx domh jauv, bun Ziouv Yesu buatc jienv longx-longx deix-deix, Ziouv Yesu ziouc hungh hec dau gorx ninh mbuo nyei waac mv fungc aqv. Ziouv Yesu ziouc gorngv, Wuov nyungc Dingh Gong Hnoi meih mbuo nyei ba'gi yungh ndortv kuotv mingh, meih mbuo maiv zeiz mingh njoux mingh baeng cuotv daaih fai? Dongh daav za'eix naaic Ziouv Yesu, daav za'eix nduov Ziouv Yesu zoux dorngc wuov deix Yiutai Mienh, ninh mbuo zungv lorz maiv duqv waac dau Ziouv Yesu aqv. Ziouv Yesu ziouc mbuox wuov dauh mienh, Sung meih nyei buoz cuotv daaih. Ninh sung ninh nyei buoz cuotv daaih, ninh nyei buoz ziouc longx nzengc, hnangv longx nyei wuov jieqv buoz nor aqv. Naaiv se Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Yiem lungh yiem ndau nyei Ziouv, Yiem lungh yiem ndau nyei zienh, maiv maaih haaix nyungc zienh, maiv maaih haaix dauh ziouv haih zoux duqv Ziouv Yesu zoux nyei mbuoqc horngh sic. Ih jaax nyei ndie-sai maaih deix longx gau, maaih deix guai gau. Ninh mbuo haih zorc duqv ziex nyungc baengc nyei. Mv baac se gorngv buoz waaic mingh nor, ninh mbuo haih zorc duqv nyei, mv baac zorc daaih maiv haih ndongc longx wuov bung buoz longx aqv. Ziouv Yesu zorc baengc, ninh maiv zuqc zuov ziangh hoc. Ninh haaix norm ziangh hoc gorngv longx, dongh wuov norm ziangh hoc liemh zeih longx aqv. Mv baac baamh mienh zorc nor oix zuqc longc ziex hlaax nyieqc ziex hnyangx nyei cingx daaih haih longx mingh. Maiv gunv baamh mienh zorc daaih longx mingh mv baac maiv hnangv Ziouv Yesu zorc daaih. Weic zuqc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, Ziouv Yesu yaac maaih buonc caux jienv zeix, weic zuqc Ziouv Yesu caux Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh. Weic naaiv Tin-Hungh zeix mbuo, Ziouv Yesu zeix mbuo baamh mienh cuotv daaih. Ziouv Yesu cingx daaih maaih qaqv, Ziouv Yesu cingx daaih maaih lingc, zorc baamh mienh nyei sin waaic nyei norm-norm dorngx, yaac zorc baamh mienh nyei buonv-sin nyei nyungc-nyungc baengc. Mbuo aengx daaux nqaang diqv dien gorngv wuov deix Yiutai Mienh lorz jauv daav za'eix hoic Ziouv Yesu nyei jauv. Se gorngv dongh naaic deix mienh maaih dauh ninh mbuo nyei buoz yaac waaic mi'aqv nor, ninh mbuo maiv a'hneiv bun Ziouv Yesu zorc ninh mbuo nyei buoz yiem Dingh Gong Hnoi fai? Mienh muoz-doic aac, mbuo hnamv daaih ndongc haaix zungv ninh mbuo a'hneiv gauh mv fungc aqv. Se gorngv Ziouv Yesu zorc ganh dauh mienh nor, ninh mbuo nzorng haic, ninh mbuo jiex jiex haic. Mv baac se gorngv doix zuqc Ziouv Yesu zorc ninh mbuo ganh nyei baengc nor, ninh mbuo zungv njien-youh a'hneiv gau bun Ziouv Yesu tengx ninh mbuo aqv. Hnangv naaic mbuo ziouc hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei sic se maiv doix Ging-Sou gorngv nyei waac. Ninh mbuo zoux nyei sic se orqv nyei, waaic nyei. Ziouv Yesu zoux kuv sic tengx mienh, mv baac ninh mbuo nzorng Ziouv Yesu. Mbuo jangx duqv Ging-Sou gorngv, mbuo oix mienh hnangv haaix nor zoux bun mbuo, mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh. Mbuo yaac hiuv duqv dingc nyei, maiv daan wuov deix Yiutai Mienh hnangv. Mbuo dauh dauh baamh mienh fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo butv baengc, mv fai mbuo nyei buonv-sin haaix norm dorngx maiv longx, Ziouv Yesu tengx mbuo zorc nor, mbuo za'gengh a'hneiv gauh mv fungc aqv. Dongh naaiv norm dorngx mbuo yaac hiuv duqv wuov deix Yiutai Mienh nyei buoz waaic nor, ninh mbuo duqv Ziouv Yesu zorc longx ninh mbuo zungv a'hneiv gau, laengz zingh gauh mv fungc aqv. Mv baac Ziouv Yesu zorc ganh dauh nor, ninh mbuo nzorng. Naaiv bun cing mbuo hiuv duqv gorngv, wuov deix mienh maaih orqv hnyouv, wuov deix mienh maaih waaic nyei hnyouv, wuov deix mienh doix-dekc Ziouv Yesu, doix-dekc Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv maaih i nyungc njaaux taux mbuo. Wuov deix Yiutai Mienh maiv a'hneiv Ziouv Yesu tengx wuov dauh mienh zorc longx ninh nyei buoz nor, haaix zanc mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang doic zoux longx bun ganh dauh, mv fai mbuo buatc Tin-Hungh ceix fuqv bun ganh dauh, zoux longx bun ganh dauh, mbuo maiv gorngv cuotv nzuih mv bei. Mv baac se gorngv mbuo yaac maiv caux jienv ninh mbuo a'hneiv, maiv caux jienv laengz zingh Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv nor, naaiv mbuo nyei lingh wuonh yaac maiv horpc. Mbuo nyei lingh wuonh yaac maiv hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh, maiv hiuv duqv a'hneiv Tin-Hungh zoux nyei sic, maiv hiuv duqv Ziouv Yesu zoux nyei yietc zungv weic bun mbuo Giduc mienh duqv longx, weic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Se gorngv mbuo haaix zanc buatc ganh dauh duqv longx, mbuo yaac maiv caux jienv a'hneiv, maiv caux jienv ninh mbuo njien-youh nor, mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, tov Ziouv Yesu tengx mbuo da'faanh buatc longx nyei jauv nor, mbuo za'gengh horpc zuqc caux jienv laengz zingh Tin-Hungh nyei en, ceng Ziouv Yesu nyei mbuox, bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Aengx jiex mingh dongh buoz waaic wuov dauh mienh ni, maaih haaix nyungc eix leiz yaac hnangv haaix nor njaaux taux mbuo? Zeiz nyei, m'nziex mbuo nyei sin zaangc longx nyei, mbuo nyei buoz-zaux longx nyei. Mv baac se gorngv jiu-baang maaih gong camv nyei, mbuo haih zoux duqv, mbuo haih tengx duqv nyei. Mv baac mbuo yaac maiv maaih hnyouv guaax taux jiu-baang nyei gong, maiv maaih hnyouv guaax taux Ziouv Yesu nyei gong. Mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo nyei fin-saeng fai mbuo nyei jiu-baang nyei mienh box mengh gorngv taux gong nyei jauv, qiemx gong-mienh tengx. Mbuo yaac haih zoux duqv nyei. Mbuo yaac maaih deix ziangh hoc nyei. Maiv gunv mbuo nyei i norm-norm jou-jou nyei muangx jienv, mv baac dongh mbuo haiz nyei waac hnangv gaax maiv zeiz gorngv mbuox mbuo nor, hnangv gaax gorngv mbuox ganh dauh hnangv, mbuo maiv zuqc zoux haaix nyungc nor. Se gorngv mbuo nyei zaux longx nyei, haih yangh jauv nyei, mbuo nyei buoz yaac longx nyei, zoux gong henv nyei, mv baac mbuo maiv tengx yietc nyungc nor, mbuo nyei lingh wuonh yaac butv baengc mi'aqv. Mbuo nyei lingh wuonh nyei zaux yaac waaic mi'aqv. Mbuo nyei lingh wuonh nyei buoz yaac waaic mi'aqv. Mbuo cingx daaih maiv haih tengx jiu-baang zoux haaix nyungc gong. Jiu-baang nyei gong yaac maaih camv gau lorqc. Maaih deix fioux leiz-baaix dorngh, maaih deix puotv leiz-baaix dorngh nyei ndau, maaih deix zorc leiz-baaix biauv, maaih deix dorh nzung, maaih deix mbenc sing hnaangx. Doix zuqc mbuo nyei jiu-baang maaih yinh maaih wuic nyei ziangh hoc, mbuo dorh mbuo nyei buoz mingh tengx jiu-baang, caux jienv jiu-baang mbenc naaic deix gong, zoux naaic deix gong weic Ziouv Yesu. Jangx jienv oc. Se gorngv mbuo nyei buonv-sin yaac longx nyei, mbuo nyei lingh wuonh yaac wangc siangx nyei nor, jiu-baang maaih haaix nyungc gong, mbuo yaac haiz naaic deix gong maaih deix benx mbuo nyei, mbuo ziouc a'hneiv nyei caux jienv zoux aqv. Maaih nyungc baav mbuo haih caux mienh zoux fih hnangv nyei. Se gorngv maaih nyungc baav mbuo maiv haih, mv baac mbuo haih tengx mienh nyei. Maaih nyungc baav mbuo gauh haih mienh, aeqv, mbuo ziouc haih dorh jienv ganh dauh caux mbuo zoux weic fu-sux Tin-Hungh. Yie za'gengh zuotc Giduc cuotv seix, ndorm muonz daux gaux doqc Ging-Sou, ei jienv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nitv faaux Ziouv Me^si^yaa, mbuo Njoux Ziouv. Yie ziouc hingh baamh gen nduoc nyei jauv. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, zien taux yie fu-sux nyei jauv, zien taux yie nyei cuotv seix, zien taux yie caux Ziouv jiu tong. Yie za'gengh longc hnyouv nitv Tin-Hungh, maiv gunv maaih sic nyauv baengh yiem. Yie jorm hnyouv zoux taux ziangh Ziouv paaiv yie nyei gong, jorm hnyouv zoux taux dangh jiex. Mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux taux ziangh. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, zien taux yie fu-sux nyei jauv, zien taux yie nyei cuotv seix, zien taux yie caux Ziouv jiu tong. Yie za'gengh ziepc zuoqv fu-sux Ziouv, dorh jiu-baang caux jienv zoux gong. Jiu-baang doic ziouc zongh laangz caux laanh orn hnyouv doic jiu-baang Ziouv hnyangx yaac hec. Tov Singx Lingh tengx mbuo jiu-baang fingx. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv. Yesu zorc liuz buoz waaic wuov dauh mienh, ninh aengx mingh taux Naa^in wuov norm mungv. Naa^in se leih Naa^saa^letv maiv nangc go. Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu mbuo mingh taux naaic norm Naa^in Mungv ziouc buangh zuqc mienh camv gaeng jienv janx-daic cuotv. Wuov dauh janx-daic se doix zuqc wuov dauh auv-guaav nyei dorn. Wuov dauh auv yaac maaih nduqc dauh dorn hnangv, mv baac ninh nyei dorn yaac daic mi'aqv. Ziouv Yesu buatc wuov deix mienh yaac buatc wuov dauh auv-guaav ziouc korv-lienh haic wuov dauh auv-guaav. Ziouv Yesu orn wuov dauh auv-guaav nyei hnyouv yaac gorngv mbuox ninh, Maiv dungx nzauh. Gorngv liuz naaiv deix waac, Ziouv Yesu ziouc mingh maan wuov dauh dorn nyei benv, fai dongh wuov deix mienh gaeng wuov norm janx-daic benv. Wuov deix mienh ziouc dingh jienv wuov zuov Ziouv Yesu. Ziouv Yesu ziouc gorngv, Youz aac, meih jiez sin daaih maah! Wuov dauh dorn ziouc nangh daaih ziouc jiez sin daaih aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv se Ziouv Yesu zoux 12 wuov nzunc mbuoqc horngh nyei sic aqv. Mbuo duqv haiz naaiv deix jauv-louc nyei mienh nor, gauh camv jiex duqv doqc jiex naaiv deix Ging-Sou. Se gorngv doix zuqc mbuo ganh maiv duqv doqc fai mbuo ganh maiv haih doqc nzaangc nor, mv baac mbuo haiz mbuo nyei fin-saeng fai haiz mienh duqv doqc jiex bun mbuo muangx nyei. Mbuo kungx haiz hnangv, mbuo nyei m'zing mv duqv buatc. Se gorngv mbuo kungx haiz hnangv, mbuo nyei m'zing mv duqv buatc nor, mbuo haiz hnangv gaax mienh gorngv a'nzaauc hnangv maiv zeiz zien nor. Mbuo haiz hnangv gaax maiv maaih haaix dauh mienh daic mingh, mienh zungv gaeng jienv mingh guangc, gaeng jienv mingh biopv aqv. Mv baac aengx maaih dauh mienh fai maaih dauh Ziouv aengx haih heuc duqv ninh nangh daaih nor, mbuo haiz hnangv gaax maiv maaih nor. Mv baac mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou nyei waac za'gengh zien nyei. Ging-Sou nyei waac mbuo za'gengh bungx duqv laangc, kaux duqv wuonv nyei. 2000 hnyangx jiex daaih, Ziouv Yesu za'gengh njiec naaiv baamh gen daaih benx baamh mienh yaac yiem yietc douc baamh gen liuz aqv. Dongh Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen fai Ziouv Yesu yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu zoux naaic deix ziex nyungc mbuoqc horngh nyei gong. Se gorngv mbuo kungx haiz waac hnangv, mbuo maiv hiuv duqv gorngv naaic benx Ging-Sou nyei waac nor, mbuo laaic nziex maiv benx zien nyei jauv. Mv baac ih zanc naaiv mbuo duqv juangc jienv doqc liuz Ging-Sou aqv. Ging-Sou gorngv jienv mengh mengh nyei mbuox mbuo, Ziouv Yesu zoux nyei gong, Ziouv Yesu ganh maaih qaqv, Ziouv Yesu ganh maaih lingc, Ziouv Yesu haih zoux nyungc-nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Maiv maaih yietc nyungc Ziouv Yesu maiv haih zoux. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv gorngv wuov dauh auv-guaav za'gengh nzauh gau, maiv lamh kaux dorngx aqv, weic zuqc ninh maaih nduqc dauh dorn hnangv yaac daic mi'aqv. Dongh wuov dauh auv-guaav nyei lungh ndiev nor, m'daaih zoux lingh zoux ndeic nyanc, m'daaih hnangv mbuo nyei mienh waac gorngv wuov nor, goix ndiangx-gorn nyanc ndiangx-dueiv nyei mienh. Se gorngv haaix dauh maaih fu'jueiv, ninh mbuo gox deix ninh mbuo ziouc duqv njien-youh weic zuqc maaih fu'jueiv uix ninh mbuo. Mv baac se gorngv maiv maaih yietc dauh fu'jueiv nor, gox jienv mingh ziouc gunv zoux gunv nzauh aqv, weic zuqc gox daaih maiv maaih mienh uix, maiv maaih mienh goux. Wuov dauh auv-guaav duqv dauh dorn daaih, ninh ziouc a'hneiv njien-youh gau, yaac dorh jienv hlo daaih ziang naaic butv baengc daic mi'aqv. Ninh nyei ndoqc dorn daic mingh, ninh ziouc nzauh gau, maiv lamh kaux dorngx. Mangc lungh mangc ndau yaac buatc goiv yienc nzengc, maiv hnangv loz wuov nor aqv. Mv baac buangh zuqc Ziouv Yesu, Ziouv Yesu ziouc korv-lienh haic ninh. Ziouv Yesu ziouc heuc ninh nyei dorn nangh daaih, aengx dorh ninh nyei dorn bun jienv ninh nyei maa. Mbuo ziouc hiuv duqv gorngv wuov dauh auv-guaav nyei hnyouv a'hneiv njien-youh nyei jauv za'gengh maiv maaih dorngx beiv, weic zuqc ninh nyei dorn daic mingh, Ziouv Yesu aengx heuc ninh nangh daaih. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, mbuo yaac hiuv duqv gorngv naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, maaih deix za'gengh mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv daic. Maaih deix se maiv zeiz mbuo nyei dorn, maiv zeiz mbuo nyei sieqv, mv baac mbuo maaih ganh nyungc jauv daaih hoic mbuo nzauh. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv haaix nyungc jauv yaac baac aqv, mbuo bangc Tin-Hungh, mbuo kaux wuonv Ziouv Yesu nor, Ziouv Yesu zungv oix bun ninh nyei njien-youh mbuo. Ziouv Yesu zungv oix orn mbuo nyei hnyouv bun mbuo haih diev duqv jiex, bun mbuo maiv zuqc nzauh jiex jaax. M'daaih hnangv wuov dauh auv-guaav duqv njien-youh nor, m'daaih hnangv wuov dauh auv-guaav duqv Ziouv Yesu orn ninh nyei hnyouv, mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo kaux Ziouv Yesu, mbuo bangc Ziouv Yesu nor, mbuo yaac duqv Ziouv Yesu orn mbuo nyei hnyouv. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc wuov dauh dorn nyei eix leiz maaih haaix nyungc njaaux taux mbuo? Zeiz nyei, mbuo yaac hiuv duqv gorngv wuov dauh dorn nyei eix leiz yaac njaaux taux mbuo gorngv, mbuo dauh dauh mienh yiem naaiv baamh gen maaih norm hnoi mbuo zungv zuqc daic nyei. Se gorngv mbuo maiv zuqc daic nor, se maaih nduqc diuc jauv hnangv, se dongh mbuo oix zuqc sienx Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo sienx liuz Ziouv Yesu, mbuo ziouc yiem hnyouv zuov jienv Ziouv Yesu aengx daaih zipv mbuo nyei hnoi. Dongh mbuo corc ziangh jienv nyei ziangh hoc Ziouv Yesu daaih zipv mbuo aqv nor, mbuo ziouc maiv zuqc daic. Mbuo nyei orv sin ziouc liemh zeih goiv yienc daaih, duqv yietc liuz nyei maengc daaih borqv jienv aqv. Jienv haic nyei dorngx bun mbuo se dongh naaiv. Mbuo yiem mbuo nyei hnyouv sienx Ziouv Yesu, yiem mbuo nyei nzuih nyiemc Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo sienx Ziouv Yesu taux daauh, kaux Ziouv Yesu taux mueiz nor, taux ziangh hoc mbuo yiem naaiv baamh gen daic mingh, mv baac Ziouv Yesu bun mbuo nyei lingh wuonh nangh daaih caux ninh ziangh jienv. Mv baac se gorngv mbuo maiv sienx Yesu, mbuo maiv bangc Yesu nor, mbuo yiem naaiv baamh gen zuqc daic mingh, taux buangh Ziouv Yesu nyei ziangh hoc ziouc zuqc dingc zuiz aqv. Mienh muoz-doic aac, setv mueiz tengx mbuo jangx jienv gorngv, Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc zorc mbuo nyei nyungc-nyungc buonv-sin nyei baengc. Ziouv Yesu yaac maaih qaqv maaih lingc zorc mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc. Ziouv Yesu yaac maaih qaqv maaih lingc tengx mbuo baamh mienh nyei buonv-sin haih nangh daaih. Ziouv Yesu yaac maaih qaqv maaih lingc tengx mbuo nyei lingh wuonh haih nangh daaih duqv yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv aqv. Dongh nduqc nyungc mbuo oix zuqc zoux se sienx wuonv Ziouv Yesu, mbuo kaux wuonv mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo ziouc duqv mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx. Mbuo yaac duqv yietc liuz nyei maengc njien-youh orn-lorqc nyei caux Ziouv Yesu yiem. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh meih mbuo dauh dauh muangx oc. Yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh. Baengh orn nyei, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.